Hi. Language get you down? Does this language get you down? Rub you up the wrong way? Hilarity, touch, the impossibility, circumstances. Gwthio a chyffwrdd o dan y blanket trwm. Ydy yn anodd I reoli, cerdded I gael tamad I fy ta. Ydy yn disgwyl gormod I mi, seithau a bwa. Mewn amgylcheddau cyfyng. Pawb ar yr un dudalen.
positif ac yn gadarnhaol. Felly, ydy'r iaith ma yn dy gael di lawr, yn rhwbio ti lan y ffordd anghywir. Doniolwch cyffyrddiad am hosibilrwydd amgylchiadau, codwyd fy ngrychu'n gwthio chyffwrdd o dan y blanced trwm. Unwaith wrth feddwl, fe Dorres I Ffenest yn yr ysgol. Wrth feddwl, fe Dorres I Ffenest yn yr ysgol. Fe Dorres I Ffenest yn yr ysgol. Fe Dorres I Ffenest yn yr ysgol. Yeah.